You must pray that your enemies are not dying so they will see your success. Zingafi zingekambona uThixo ekuphakamisa. Don't ever waste your time usithi dathixo intshaba zami mazibe sisitulo senyawo zami. No, that is not the good way. You know, intshaba zizokanye mazibe ngamavili omthandazo wakho ukuya kuThixo. Mazibe ngamavili oba kusengomso uvuma ingoma entsha by saying sada safika kule ndawo sikuyo, and it's not by your own power but the power of prayer. Uqhutywa ngamavili azintshaba. I'm talking about enemies. La enemy yakho eyayizenza ichomi kuwe de uyixelele zonke indaba zakho kanti uzawuhamba ephunga ikofu ngawe. Oh please, I'm begging you, pray for that one. La enemy owawuthandana nayo, that person ohlala ekustoka, pray for that one. I mean, yena kanye lamntu ongazuba wawenze ntoni kuye. Remember this, ebomini kukho inhlobo yabantu abangafuni nesizathu sokuzonda. I'm talking about the people abonela nje kukuva indaba ngawe, kulo uvuza izinqe ngawe, suka baxole. So don't ever waste your tears ukhangelana nesizathu soba bakuzonde because soze bade babe naso. I'm talking about that one othi noba sowudlula kuye ufike nyakamile. I'm talking about that one othi noba sebuzwa oba ukuzonda ngantoni athi akafuna ngabantu, meaning akanasizathu but ungumoya nje wesibaya wona ongeke uwazi noba uya ngaphi na. Oh please, pray for that one and listen carefully. By praying for them uyabasusa kuwe ubanikela kuThixo to deal with them one by one, and he will, I'm sure of that. Lastly, I'm getting old now, but zange ndambona uThixo emshiya umntu osukelwa engenzanga nto. So if you have a big dream, make sure that your enemies are the first one to know that dream, so you will have something to pray for, because iphupha elingathukwayo sokuze libe nampumelelo. Trust me, I know. Ndingusiyamcela Dubai. God bless you.